Matthew chapter 27, verses 57 to 61. Jishuli kachifa. Zingkum lamshong Arimatheawui eina kharā Joseph kaho kashānga mi akha rāi, kala ala Jishuwui sākhangatha akha sāsai. Ana Pilatewuili vāda Jishuwui angun apoi. Chieina Pilatena angun chi Josephli mikhavai kasoi. Chieina Josephna angun chi khuilaga khamanaka tharzā kahai kachon akha eina khaluihai. Kala ana akhalattawui vang lunghāli kasho phutlaga ngarān kahai kathara chikhur chili Jishuwui angun chi chizan haowa. Chiwui thili ana chikhurwui khamong chi lungriham kahaka akha eina shingkham hailaga zathaowa. Atam chili Magdalawui Mary kala khangatei Mary chila chikhur chiwui yangkhangasung changli leisai. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.